Noj qab nyob zoo txog rau kuv ib tsoom niam txiv kwv tij Hmoob neej tsa txhua leej txhua tus sawv daws. Hnub no los yog hmo no kuv yuav rov qab los muab ib zaj me dab neeg uas muaj lub npe hais tias niam loj tuaj ua dab los tos niam yau no na. Zaj dab neeg ntawm no kuj yog ib zaj dab neeg uas txaus txaus rhiab thiab txaus txaus ntshai tas zog li. Es hnub no kuv yuav muab coj los tham rau saum huab saum cua no rau peb txhua leej txhua tus tau mloog laug lub caij lub nyoog thiab laug lub sij hawm kom peb txhob laj laj nyob na. Es ua ke ntawd kuv thov caw caw tag nrho kuv tsoom niam tsoom txiv nrog rau kuv ib tsoom me phooj ywg ib tsoom me viv ncaus txhua leej txhua tus sawv daws nej ho los nrog kuv mloog kuv zaj me neej neeg los yog kuv zaj me dab neeg ntawm no thaum pib mus kom txog rau puag thaum xaus seb nws ho yuav zoo li cas. Nyob rau puag thaum ub ntawd muaj ib khub hluas nkauj hluas nraug, nkawd yeej sib sib hlub heev li. Tab sis nyob rau ntawm tus hluas nkauj ntawm no no mas nws lub npe hu ua Maiv Nplias no na. Nyob rau ntawm Maiv Nplias, Maiv Nplias kuj muaj ib tug phooj ywg lub npe hu ua Maiv Zeb no thiab. Maiv Nplias tus hluas nraug lub npe hu ua Lig no na. Ces nyob rau ntawm Lig, Lig tuaj mus tham tham Maiv Nplias tab sis Lig kuj muaj ib nplooj siab nyiam nyiam Maiv Zeb thiab. Lawv sib tham los tsis muaj pes tsawg hnub pes tsawg hmo ces Lig txawm cia li mus yuav Maiv Nplias los ua Lig tus poj niam lawm. Tab sis nyob rau hauv Lig lub siab lub ntsws ces Lig yeej nyiam thiab hlub tshua txog Maiv Zeb kawg nkaus li thiab. Nyob rau hauv Lig lub siab Lig yeej xav tias muaj ib hnub twg yuav ua kom tau Maiv Zeb los ua Lig tus niam yau. Lig thiab Maiv Nplias nkawd sib sau los ua lub neej, nkawd kuj sib hlub muaj me tub me nyuam, nkawd kuj ua noj ua haus xwm teb xwm chaw thiab. Nkawd sib yuav los tau ob lub xyoos ces hnub ntawd Lig txawm cia li mus tham Maiv Zeb na. Nyob rau ntawm Maiv Zeb tus kheej los nws kuj tsis paub hais tias xyov yog vim li cas nws xav li cas thiab ua cas nws cia li ua ib siab los tham txog nws tus phooj ywg tus txiv thiab. Ntshe nyob rau hauv nws lub siab lub ntsws nws yeej phem heev los xyov yog ua li cas li. Lig mus tham tham Maiv Zeb ces Maiv Zeb muaj me nyuam lawm lauj, ces Lig los hais rau Maiv Nplias tias, Maiv Nplias, tam sim no kuv txhaum plaub lawm os, kuv mus tham tham Maiv Zeb es Maiv Zeb muaj me nyuam lawm es seb koj yuav hais li cas. Maiv Nplias hais tias, Lig os Lig, koj twb paub hais tias Maiv Zeb yog kiag kuv tus phooj ywg uas zoo tshaj plaws los rau ntawm kuv, ces koj tseem mus tham Maiv Zeb ua dab tsi thiab? Lig hais tias, Kuv yeej nyiam Maiv Zeb, puag thaum ub wb nyuam qhuav sib tham, wb nyuam qhuav sib yuav los kuv yeej nyiam Maiv Zeb kawg nkaus li. Es yog hais tias yog koj tsis pub kuv yuav Maiv Zeb ces ntshe kuv yeej xum tuag thiab tsis ua koj tus txiv xwb. Maiv Nplias thiaj li tau teb rau Lig hais tias, Yog hais tias yog koj tsis tau Maiv Zeb koj yuav tuag no ces yuav los yuav, thiab yog Maiv Zeb twb tau muaj koj tus me nyuam lawm ces yuav los tau. Nkawd thiaj li sib sau los ua lub neej na, thiaj mus yuav tau Maiv Zeb los txog ces lawv peb leeg nyob lawm. Nyob ua lub neej thaum xub thawj lawv kuj sib hlub noj sib hlub haus sib ce thiab, tab sis nyob ntev mus ntev tuaj koj muaj me nyuam kuv muaj me nyuam ces zoo nkaus li cov me nyuam los sib sib thab tsis sib haum thiab. Ces zoo nkaus li ua mus ua los ces ob tug niam ntawd nkawd cia li tsis sib haum pes tsawg li lawm lauj. Muaj qhov sib cav sib ceg los rau ntawm tej me tub me nyuam thiab kam noj kev haus. Ces Lig thiaj hais tias, Ab, nyuaj tag npaum li no ces Maiv Nplias koj txhob xav li cas tso, ces kuv muab ib lub tsev rau nej cov niam tub nej nyob tso, kuv mam li uas tuaj nrog nej cov niam tub ua luag thiab es kuv mam tuaj pw ib hmo tod ib hmo tom no puas tau? Maiv Nplias hais tias, Tsis laib no Lig na, txawm li cas los peb yeej koom kiag ua ib lub tsev xwb, kuv lub siab twb loj txaus, kuv twb coj koj mus yuav tau ib tug niam yau los rau koj li no diam lawm, es neb lub siab lub ntsws tseem loj tsis tau txaus rau kuv thiab los? Ces nyob li rau ntawm Maiv Zeb na, Maiv Zeb hais tias, Lig os Lig, cas koj sib yuav hais tas npaum li koj ko na? Kav liam tus Maiv Nplias ntawm ko na, tus niam loj ntawm ko na, cia peb nyob ua ke kiag, yog hais tias ib tug tuag kiag los kav liam na. Maiv Nplias hais tias, Maiv Zeb, koj yuav mus hais dab tsi li ko? Koj yog kuv tus phooj ywg zoo tshaj plaws nyob rau ntawm kuv lub neej tiam no, es koj tseem los txeeb tau kuv tus txiv thiab. Maiv Zeb mas nws yog ib tug ncauj heev thiab ncauj ncab ncab na. Ces Maiv Zeb thiaj li hais rau Maiv Nplias hais tias, Koj puas paub hais tias Lig yeej xub yog kuv tus hluas nraug, kuv twb pom xeeb tso Lig los yuav koj lawm. Es koj tso lig yuav kuv xwb koj tseem tso tsis tau thiab los? Ces nkawd ob niag poj niam no ces sib ceg sib ntaus lauj, ces txij hnub ntawd los ces tsis sib haum li lauj. Sib dub muag, koj mus ua teb, koj mus tom teb ces kuv yeej tsis xav tuaj li lawm, kuv mus tom teb ces koj yeej tsis xav lawv qab li lawm. Ho mus tu teb ua ces koj ua ib sab roob kuv ib sab roob xwb, sib xeem ua seb leej twg sab xub tag lawm xwb. Zaub mov noj los koj ua tau koj rau tau los koj yeej tsis hu kuv, kuv ua tau kuv rau tau los kuv noj dub txig kuv yeej tsis hu koj li lawm na. Ces ib nkawm niam hlob niam yau ntawm no nkawd yeej tsis sib haum kiag, ho Lig los Lig lam ua ib tug txiv nyob xwb, nkaus Lig ua tsis tau txiv thiab ces Lig yeej coj tau tsis tshua ncaj thiab. Lig yeej hlub niam yau dua vim rau qhov niam yau los yog tus niam qhuav los tsis ntev ces zoo nkaus niam yau tseem yog tus muaj muaj nqis rau tus leej txiv na. Ces tus niam loj chim chim na, tus niam loj uas yog Maiv Nplias na chim chim na. Maiv Nplias twb muaj ob tug tub ob tug ntxhais lawm, nyob rau ntawm Maiv Nplias lub neej ces Maiv Nplias twb muaj plaub tug me nyuam lawm, tab sis nyob rau ntawm Maiv Zeb ces Maiv Zeb nyuam qhuav muaj ob tug me nyuam xwb. Nyob los ib hnub ntawd Maiv Nplias thiab Maiv Zeb nkawd tseem mus rau tom teb ces hais tias mus pw dob nplej. Ces mus pw dob nplej ces ob niag tseem mus sib yws tom teb tsis pes tsawg lo xwb ces ob niag txawm cia li sib ntaus vij voog os, sib qhau mas nplej mas lov tas li. Sib ntaus sib ntaus muaj ceem ces sib lob sib lob plaub hau yeej tsis muaj leej twg tuaj pom li ces Maiv Nplias no mas Maiv Nplias loj dua Maiv Zeb ces Maiv Nplias txawm cia li muab Maiv Zeb mos tuaj hauv qab ces Maiv Zeb thiaj li sab zog me ntsis Maiv Nplias, tab sis Maiv Nplias lub siab mas nws ho yeej tsis muaj nplooj siab phem tias yuav ua ib lub siab phem li cas rau Maiv Zeb, tsuas yog hais tias Maiv Zeb tab thab plaub los rau ntawm Maiv Nplias nkaus xwb. Ces dhau qhov ntawd los nkawd kuj nyias mus ua nyias teb tab sis Maiv Zeb chim chim heev rau Maiv Nplias na. Maiv Nplias ua tau zaub mov Maiv Nplias hu tias niam yau, los noj mov, ua tau mov los. Los Maiv Zeb yeej tsis teb li, Maiv Zeb dub nciab, Maiv Zeb tsuas teb tib lo hais tias noj ua ntej os, ib pliag kuv mam los noj tom qab os. Tej niag mov ntawm koj ces ua li tseem hais os, noj los yeej noj tsis nqos. Es yog hais tias koj tshaib plab es koj noj koj kom tag, ib chim kuv yuav noj los kuv mam los ua kuv os. Maiv Zeb teb tib tug niag npau taws npleev li rau Maiv Nplias ces Maiv Nplias tias ab, txhob chim mas niam yau, txawm hais tias wb ho tau sib ntaus me ntsis me ntsis ntawd los tej ntawd yog ncauj pauv ncauj lus pauv lus thiab, wb tsis tshua sib haum es thiaj ua ntawd xwb es txhob xav li cas kom tsij los noj mov. Ib sim neej Maiv Nplias yeej hlub hlub Maiv Zeb puag thaum nkawd tseem ua phooj ywg tseem ua hluas nkauj nyob los txog ntua rau hnub uas ho los yuav txiv ua ke no na. Ces Maiv Nplias thiaj noj mov tas Maiv Zeb tsis kam noj ces Maiv Nplias thiaj tseg tau ib qho zaub rau Maiv Zeb tab sis mas Maiv Nplias khiav mus ua teb ces hnub ntawd Maiv Zeb chim chim siab ces Maiv Zeb mus ua ib sab teb nplees rau puag sab nraum sab roob nraud lawm. Ces nyob rau hauv Maiv Zeb lub siab lub ntsws Maiv Zeb tseem xav tau niag xej nkas tias yuav ua cas Maiv Nplias thiaj yuav tuag thiab thiaj yuav ploj ntshis ntawm Maiv Zeb thiab Maiv Zeb tus txiv nkawd mus. Ces Maiv Zeb thiaj li khwv tau lub tswv yim tias muaj muaj cov niag uas kuab tu hnyuv los yog kuab taw hnyuv ntawd na. Ces Maiv Zeb yuav mus muab cov niag kuab taw hnyuv ntawd coj los mus nim no tov rau cov dej rau Maiv Nplias haus no na. Maiv Zeb thiaj li mus khawb tsuag tsuag khawb tsuag khawb tsuag tau nim no ib co cag ces Maiv Zeb cia los rhaub dej, rhaub ces muab tso rau lub hwj kais tso rau ntawm ntug cub ces Maiv Zeb khiav mus ua teb ces Maiv Nplias los txog ces Maiv Nplias sab ces Maiv Nplias txawm los so thaum lub sij hawm tav su es tshav ntuj kub nqhis dej ntawd ces Maiv Nplias txawm ces tsis nco qab hais tias ceev faj thiab ces Maiv Nplias cia mus hliv kiag nim no dej rau hauv lub khob es yuav haus dej no ces Maiv Nplias cia li muab lub niag hwj kais ntawd laub kiag tau ib ntav khob dej ces Maiv Nplias cia li muab haus nrov qoov kiag rau hauv plab lauj. Thaum Maiv Nplias haus nrov qoov rau hauv plab lawm ces Maiv Nplias mam li paub tau hais tias ua cas cov dej ntawd nws txawv txawv thiab nws tsw tau, tsw tsw phem os, tsw tsw kua tshuaj no na. Tab sis lub sij hawm thaum Maiv Nplias haus ntawd no ces Maiv Nplias ua teb los thaum tav su sab sab es lub hnub tawm siab siab ntawd sov sov vaum vaum ntawd ces Maiv Nplias cia li nqhis nqhis dej ces Maiv Nplias cia li los haus nrov qis qoom xwb ces tsis nco qab hub xwm los pos tsis nco qab xav txog dab tsi li no. Ces thaum haus tag lawm ces Maiv Nplias mam li nco tau hais tias ntshe yog Maiv Nplias haus lawv tshuaj lawm los yog ua cas es yuav tsw tshuaj luag li ntawd. Maiv Nplias mam li qhib kiag lub lauj kaub saib na ntuj ua cas rhaub ib co tshuaj, ib co cag tshuaj ntau nyob rau hauv ces Maiv Nplias yeej paub kiag tias zaum no yog kuv tus niam yau los kuv ntag lauj no ces Maiv Nplias nyuam qhuav mus txog no saum roob, Maiv Nplias yuav hais rau Maiv Nplias tus niam yau hais tias puas yog koj los kuv no xwb ces Maiv Nplias txog ntua saum xwb ces Maiv Nplias lub plab ces mob ntsuj lees xwb. Ces Maiv Nplias ib pliag ntshis xwb ces Maiv Nplias cia li npuas ncauj npuas ntswg tawm thiab ntshav ncauj ntshav ntswg tawm plaws ces Maiv Nplias cia li tuag lawm na, yeej hais tsis tau ib los qhov twg li. Maiv Zeb ua teb txaus ces ua cas tsis hnov Maiv Nplias ua sab sab ne. Maiv Zeb thiaj li mam nce los txog saum roob no has ua cas niag Maiv Nplias twb tuag tib tug zoo li cas, ziab tshav tib tug zoo li cas saum roob es qaub ncaug thiab tej niag npuas thiab tej niag ntshav ntawd twb qhuav tag lawm. Ces Maiv Zeb mam li los muab kiag cov niag kua tshuaj ntawd laub kiag pov tseg, muab kiag cov niag uas phua tshuaj ntawd laub kiag pov tseg ces Maiv Zeb mam li ua txuj quaj ntug quaj teb quaj ntug quaj teb puag pem teb los hais tias yog ua li cas hnub ntawd nkawd mus ua teb xyov niam loj chim chim tag zog li ntshe niam loj noj tshuaj los yog ua cas niam loj cia li zoo li ntawd li lauj. Ces cov neeg zej zog thiab cov niam txiv kwv tij Hmoob neej tsa lawv sawv daws mam li khiav mus txog puag pem teb mam mus saib na, o, tuag lawm tiag lauj. Nim no tej me rua tes rua taw yeej dub tag nce tshuaj tag, lub ntsej muag ces twb nce tshuaj dub tag li na. Ces Maiv Zeb niam thiab Maiv Zeb txiv lawv los tuaj, Maiv Nplias niam thiab Maiv Nplias txiv lawv los tuaj, Maiv Nplias niam thiab Maiv Nplias txiv nkawd ces quaj quaj tag zog li. Ho nyob li ntawm Maiv Nplias ob tug me nyuam ntxhais los quaj quaj, ob tug me nyuam tub los quaj quaj tag zog li na. Nyob rau ntawm Lig ces Lig tsis quaj los tsis khw, ces Lig lam ua txuj mus quaj quaj kom tej me neej tsa tsis txhob xav li cas xwb, rau qhov tias nyob rau Lig lub siab lub ntsws ces yeej nyob rau ntawm Maiv Zeb ntau thiab nyob rau ntawm uas tus niam yau ntau. Thaum uas muaj ib tug niam yau lawm ces yeej tsis nco qab txog tus niam loj pes tsawg lawm, txawm tias niam loj tuag dai ncuv pem los yus yeej tseem xav hais tias yus tseem tshuav ib lub xub ntiag so so nyob rau ntawm no ces ntshe yus yeej tsis nco tus pem li. Lawv thiaj li hnub kiag uas lawv yuav muab Maiv Nplias coj mus faus ces Maiv Nplias niam thiaj li hlawv ib teg xyab thiab ib teg ntawv mus txhos kiag rau tim ntxa thiab mus quaj qw hu hais tias, Me Maiv Nplias na, kuv ua niam kuv tsis paub hais tias yog koj noj koj tshuaj xwb los yog muaj neeg lom koj, los yog koj chim chim siab koj noj koj xwb. Yog hais tias koj chim chim siab es koj noj koj xwb no ces pub kom koj mus dawb mus kaj mus huv na. Ho yog hais tias muaj neeg lom koj no ces koj yeej meem rov qab los kauj kom tau tus neeg ntawd mus hais plaub hais ntug koj thiaj tau kev mus thawj thiab thawj thw os. Ces o, Maiv Nplias niam mus hlawv li no rau tim ntxa lauj. Ces Maiv Zeb los yeej hnov thiab, tab sis mas Maiv Zeb yeej ua tus tsis paub dab tsi li ntag os. Maiv Zeb mas niam ua txuj quaj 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 tsaug tes tsaug taw tas rau Maiv Nplias thiab. Yeej ua thaj thi li kom luag tej txhob paub tias yog Maiv Zeb los no na. Ces o, niam txiv kwv tij Hmoob neej tsa muab lub ntees ntawd ua tag nrho xwb, lawv rov qab los vaj los tsev lawm ntshiab tag tseg plaub tug me nyuam ntawd rau Lig thiab niag niam yau nkawd. Ua li cas nkawd nyob tau ib lub xyoos ntawd kuj tsis muaj teeb meem dab tsi thiab, tab sis ua cas lub xyoo thib ob kiag ntawd xwb ces txawm cia li pib txawv txav na. Maiv Zeb ces cia li pib pom Maiv Nplias yim pliag yim pliag pem tej teb. Ho yeej pom Maiv Nplias ces yeej hnav cev niag khaub ncaws Hmoob khob khob hlab thiab qub qub ces, ces niag khaub ncaws Hmoob ua teb uas thaum nkawd mus ua teb dob nplej ntawd xwb os. Ces tus niag plaub hau ces ntxhov txus, qhov ncauj ces npuas dawb paug thiab ntshav ntws si xwb lauj. Yeej pom Maiv Nplias ces yim pliag pliag qhov txhia qhov chaw ces Maiv Zeb twb muaj lub ntshai heev lawm. Ces nyob los muaj ib hnub Maiv Zeb mus ua teb, Maiv Zeb tias Maiv Zeb mus de dib nram teb no ces Maiv Zeb mus txog nram teb ua cas Maiv Zeb hnov ib tug me nyuam quaj quaj tom uas hav zoov tuaj na. Tus me nyuam ntawd quaj lub suab ces yog kiag Maiv Zeb tus me nyuam li ntag no. Ces Maiv Zeb xav tias, Ab, niag Lig ntawd nyob pem tsev tsis saib me nyuam es ntshe kuv tuaj lawm es nws tso me nyuam lawv kuv qab tuaj ho, es ntshe me nyuam caum tsis laib kuv. Me nyuam tuaj txog no ces ntshe kuv ncaim los rau nram no ces ntshe me nyuam tsis paub kev nram no me nyuam thiaj quaj pem tas zaj tas zog ho. Ces Maiv Zeb thiaj li los ze zus ze zus ze zus lub suab quaj ntawd ua cas xa npaum cas los yeej tsis pom lub suab quaj ntawd, tab sis me nyuam yeej quaj kiag ib thaj tsam chaw ntawd xwb. Tus me nyuam ces yeej quaj kiag hais tias, Niam, kuv niam. Yeej quaj tib tug niag zoo li no rau ntawm uas ntug teb tuaj xwb no na. Tab sis mas Maiv Zeb mus saib npaum cas los yeej saib tsis pom li, mus saib npaum cas los saib tsis pom li ces ua ib pliag ces Maiv Zeb mam li xauj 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 qhov niag fab fab ces Maiv Zeb tsis pom ces Maiv Zeb tig loo los na ua cas Maiv Nplias twb nyob kiag ntawm Maiv Zeb nraub qaum lawm no. Maiv Nplias ces tej tug loj li loj ho tsam ntog xwb lauj. Maiv Nplias ces tuav kiag Maiv Zeb tes hais tias, Maiv Zeb, koj niam siab phem diam os. Zaum no kuv tsis tau kev mus thawj thiab thawj twg, kuv ntaub noj ntawv haus tsis tau tag, es kuv yuav los coj koj mus nyob kuv qhov chaw, es kuv yuav mus thawj thiab thawj twg nawb. Maiv Zeb, koj siab phem diam, koj nim muab kuv lom tuag los. Ces Maiv Zeb nti kiag na, Maiv Zeb tias, Phij, yeej ntsej muag, kuv tsis tau lom koj na. Koj xav xav tuag koj tuag koj xwb ces koj tsis mus koj, niaj hnub no koj tseem rov qab los kauj kuv thiab. Maiv Zeb tib nti plam plhuav ces Maiv Zeb khiav kiag ua ntej los ces Maiv Zeb ntsia kiag nram qab ces Maiv Nplias twb caum lawm na. Maiv Nplias ces caum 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 Maiv Zeb los Maiv Nplias kuj tsis caum kom laib thiab no, Maiv Nplias yeej maj mam thiab xwb tab sis mas ua cas zoo nkaus Maiv Zeb khiav npaum cas los zoo nkaus li Maiv Nplias yeej yim plawv plig lawv qab thiab. Zoo nkaus li Maiv Nplias yeej tsis txog siav, zoo nkaus Maiv Nplias yeej mus tau tau kev heev li no na. Ces Maiv Zeb khiav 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 los tshwm plaws tom ntug zos ces Maiv Zeb thiaj li khiav kiag los rau hauv plawv zos ces ua tom tsij qees xwb na. Ces Maiv Zeb thiaj qw ntuj qw teb tias, Lawv, pab, pab, poj ntxoog caum kuv lawm, pab lawv, thov pab, dab, dab caum kuv lawm. Ces Lig thiaj li tawm plaws hauv tsev tuaj thiab cov niam txiv kwv tij Hmoob neej tsa thiaj tawm zom tuaj tias, Dab nyob qhov twg, dab nyob qhov twg? Dab nyob tod, dab los txog tom ntug zos tod, dab caum kuv txog tod lawm. Ces lawv thiaj mus rhais kiag Maiv Phua thiab lawv muab kiag uas Maiv Zeb cab kiag rau hauv tsev na. Ib pliag ntshis xwb ces Maiv Zeb tiam sis ntsia kiag saum qaum tsev ua cas Maiv Nplias zaum tib tug zoo cas saum niag yees nthab na, hlev hlev nplaig os, tib tug niag mos txaus ntshai txaus ntshai xwb ces Maiv Zeb tias, Pab, Maiv Nplias nyob saud, Maiv Nplias nyob saud, Maiv Nplias yuav los coj kuv no, Maiv Nplias nyob saud, Maiv Nplias yuav los coj kuv no. Maiv Nplias hais tias Maiv Nplias los coj kuv mus, Maiv Nplias thiaj tau kev thawj thiab no, pab kuv. Es yog vim cas Maiv Nplias ho los coj koj mas, koj twb tsis tau ua cas rau Maiv Nplias ne? Twb yog hais tias kuv muab Maiv Nplias lom lawm, wb mus ua teb kuv lom Maiv Nplias lawm, kuv lom Maiv Nplias lawm es Maiv Nplias tuag, Maiv Nplias tuag, Maiv Nplias hnub no Maiv Nplias coj kuv, pab. Ob, cov niam txiv kwv tij Hmoob neej tsa thiaj paub kiag hais tias ntshe yog Maiv Zeb lom Maiv Nplias xwb, tsis yog tias Maiv Nplias chim chim siab, Maiv Nplias mus noj Maiv Nplias tshuaj no na. Ces cov niam txiv kwv tij Hmoob neej tsa tias, Es yog li no koj lom Maiv Nplias tiag tiag los? Maiv Zeb thiaj li tias, Tiag tiag, wb mus ua teb kuv nim no mus de ib co, kuv mus khawb ib co uas cag kuab tais hnyuv coj los mus lom Maiv Nplias lawm lauj. Thov nej lauj, thov nej pab kuv lauj, ib zaug no Maiv Nplias los coj kuv lauj. Lawv tias, Yog li no xwb ces peb tsis pom qab pab koj li lauj, koj tsuas nrog koj lub niag siab phem zoo li ko xwb ces peb tsis pom qab pab koj li os. Yog hais tias Maiv Nplias tej neej tej tsa hnov ces ntshe luag tseem yuav tuaj nplua nyiaj ntawm Lig neb thiab lauj. Ib tug hais ib los, ib tug hais ib los tias, Cas koj yuav siab phem ua luaj li os niam Lig yau. Ces lawv lam ua khawv koob ua ntab ua ntuv rau xwb, tib pliag ntshis xwb nws twb hais tias, Pab, Maiv Nplias nyob kiag ntawm ko taw txaj xwb, Maiv Nplias los tuav kuv sab ko taw, Maiv Nplias yuav muab kuv rub mus tiag tiag lauj. Ces ua ua no ib pliag ntev tsawv xwb ces Maiv Zeb tuag kiag na. Thaum lub sij hawm Maiv Zeb tuag kiag lawm ces Maiv Nplias muab Maiv Zeb coj kiag mus ces Maiv Nplias thiaj coj Maiv Zeb mus. Es Maiv Nplias tej mov su thiab cab Maiv Nplias tej nyuj tej twm hauv dab teb lawm na. Muab cab mus ces ua cas Lig lawv hais tias lawv cuab yim neeg ntawd muaj muaj teeb meem ces cia Lig mus hu ib thaj neeb tuaj ua saib tsev. Ces Lig thiaj mus ib thaj neeb tuaj ua saib tsev ces tus txiv neeb thiaj mus txog puag hauv dab teb ces ua cas tus txiv neeb cia li mus pom niam Lig hlob thiab niam Lig yau nkawd. Mas niam Lig hlob mas zoo zoo nkauj hnav ib ce me zam mas tshiab khiv ho niam Lig yau ces tib tug niag phem phem awb ho tib tug niag qaug daj qaug de mas niam Lig hlob muab niam Lig yau ntaus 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 nqaij to tag. Ho niam Lig hlob ces npaj rawv ib txog hlua nplawm niam Lig yau pob tw kom cab nyuj cab twm thiab cab npua ua ntej. thiab ev tej khoom txhij txhua xwb ces txiv neeb mus ntsib ces txiv neeb thiaj li mus nrog tham ces nim no niam li hlob thiaj piav ib puas tsav yam rau txiv neeb mloog tag. Ces niam li hlob quaj quaj tag zog ces ua cas niag txiv neeb ntawd ua neeb ces nws cia quaj quaj lawm lauj. Nws ua neeb mus ib pliag xwb ces nws quaj quaj thiab nws nce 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 yeej ua tsis tau neeb mus ces niam li hlob thiaj li hais tias, Txiv neeb txiv yaig, koj nim yog tib neeg yaj ceeb es koj rov mus txog rau yaj ceeb es koj mus hais rau kuv txij kuv nkawm hais tias Maiv Zeb siab siab phem, Maiv Zeb muab kuv lom es kuv thiaj tau tuag los mus lawm es tshuav kuv plaub tug me nyuam tseem nrog Lig nyob es thov Lig hlub kuv plaub tug me nyuam kom txog puag thaum lawv muaj neej kom tag. Nim no txog lub caij lub nyoog kuv yuav mus thawj thiab lawm ces kuv mus lawm kuv yuav coj Maiv Zeb mus nyob kuv qhov chaw, mus nyob txhuv nyob txim es yuav coj mus teem txim lawm puag pem nyuj vab teem es nws yuav mus thawj thiab lawm no na. Ces txiv neeb thiaj li quaj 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 ces txiv neeb nqis plhuav nim no uas neeb no txog ces txiv neeb nce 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 hos txiv neeb mas txog siav qhi xwb ces lawv thiaj nug tias yog vim li cas koj ua neeb koj yuav quaj tag npaum li ko no ces txiv neeb thiaj piav ib puas tsav yam ntawd qhia rau cov kwv tij neeg laus thiab cov niam cov txiv lawv tag nrho lawm na. Ces no thiaj ua ib thaj neeb kho kiag Lig lawv lub tsev ntawd ces txij ntua hnub ntawd los ces nim no Maiv Nplias thiaj li coj Maiv Zeb mus teem txim lawm ces qhov ntawd tod thiaj tsis paub hais tias xyov yog ua li cas li lawm. Ho nyob li ntawm Lig tus kheej los Lig yeej tsis ua npau suav pom li ob niag niam ntawd txog ib tug tus twg li lawm ces txoj dab neeg tsuas los xaus li no xwb es no thaum peb mloog txoj dab neeg no tag lawm muab xav tias yog ib txoj uas sab sij huam dab neeg ntev ntev los lawm xwb es hnub no kuv muab coj los tham rau saum huab saum cua rau peb txhua leej txhua tus tau mloog laug lub caij lub nyoog thiab laug lub sij hawm xwb los thov nej txhua leej txhua tus zam lub txim pub rau kuv thiab. Es ua ke no peb mloog txoj dab neeg no tag lawm thov kom peb txhua leej txhua tus tsuas muaj ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm txoj, sawv daws nyob zoo, ua tsaug.